Kalau dari luar hari kan nggak ada, besok nanti jauh dari kuat. Tapi memang ada mesin yang dulu dari luar, supaya jauh dari kuat, tak komplain. Bisa komplain kok, itu tak kayak gini mana? Itu apa? Hah? Getar. Kalau anginnya sih nyeluruh, kan? Lari terus, Pak. Iya semua buka.
ketok ya telu. Hah? Ya telu gak ketok. Aduh. Luar ben. Paling babi loh Pak Mas. Kirim. Kira 500. Saya mesin kan bikin kontakku gak apa-apa. Saya tak bel kok guys. Hah? Tak bel gratisan akses. Selamat. Iya. Ketok puyeh sing durung dadi. Ya Mas? Durung dadi namburi ketok puyeh.